Ynne ka sngi ka West Jaintia Boxing Association, WJBA, chirup wa ka Meghalaya People United Front, MPUF, da pynkup burom ki ya ki le ngut ki khlur yakura namo ki boxer na West Jaintia Hills, kiwa da yoh takma ha ka lympung Second North East Olympic Games 2022, wa da pynman ha Shillong ini wa dep. Kini ki le ngut kynthup ki ya u Badon Kupar Synnah uwa yoh takma ksiar ha ka 57.60 kg, u Bayamutlang Sungoh uwa yoh takma tama ha ka 63.5 kg, wa u Bhalang Shadap uwa da yoh takma ksiar ha ka 63.5-67 kg. Ya kini ki le ngut da pdiang burom na surok bah ha Thadlaskein, wei neini da synran ya ki da kiwa kitkam ka WJBA, MPUF chirup wa ki pulit ka Jowai Police Station, chadooh cha madan Dai Masilat Thadlaboh, heiwa da em ka yalang wa tbian, wa pynlai da u Rudolph E Laloo, uwa man uwa e buit ka seiñ, heiwa da pyntip u wa na ka jylla da jied khyndai ngut ki boxer, wei na kini soo ngut toh kiwa na West Jaintia. Ha kani ka sngi da emlang u MDC ka Shangpung u T Suchiang, deilang u S Manar uwa man u OC ka Jowai Police Station. U Bayamutlang Sungoh hawa e yei klam da khana u, wa ka Meghalaya Boxing Association, MBA, da e sikai ko ar tayaw, heiwa ha ka chi sngi da chah sikai ki 6-8 kynta, heiwa da ong u wa ymtoh u man ki bru kiwa swe, khnang yow yoh u khait yei soh i jop. U Badon Kupar Synnah da ong u, wa i yoh takma ki toh nei kreh chitom, deiwa e khublei kyrpang u ya ka MBA, wa da kyrchan ko ya ki. Neiliang u Bhalang Shadap da khana u, wa ka MBA da kyrchan, wei da pynbiang ko ya ki thaw sah wa biang ya ki, heipor wa chah sikai ki. U T Suchiang kam u kongsan da e khublei u ya ki le ngut kiwa da rah nam ya ka Ri-loom Jaintia wa ka jylla hadooh ynne ka sngi. Da ong u wa boon sien hawa lai pait bol, da yoh u yoo ya kiwa boon kiwa paw nam, tangwa sñiawsih u won na ka Ri-loom Jaintia dang duna bha ki. Kamtæ kyrmen u wa kini ki le ngut, u man ki kam ka nongmuna ya kiwi wow rah nam ya ka ri wa ka jylla, ym du hei leh bol kamjooh kiwi leh ki jait yalehke. Ka football yong i ha chong, ani ka Jaintia le ne ri India ruh wi. Toh man ka wi nu ka paw ha chakhmat. Hynrei lada u tip wa nga, hadooh ynne khyllipmat, ym jooh yoh sñiaw yow player yong i wan rah nam u, rah burom ki ha ka jingtoh kam chibat yong ki lane ki yung ka sem lane ki ri yong i. Lait u wi donhi u em ha Shillong, u tæ jan tip bha phi o ha ka liang sport u Eugene Son Lyngdoh, hei jooh i por la da man u nongmihkhmat u katni na ka thaiñ Mawphlang. Dap da i jingsñiawkmen kam kitu. Tang nei man noh ko ka jingkyrkhu ko khroo tam. Wym pu em ong da sñiaw bha i ka kani sport kickboxing. Wan da wi nu paralok nga ong ne la doh 2012 da launch ki ka kani ka West Jaintia Hills. Hadooh ne 2022 phi yoo la katnu snem man noh ko ka jingkyrmen ko khroo. Nadooh kitu ki snem khmih lynti i, mynnu yoh i ki khon khynroo yong i, wan rah nam rah burom. Hynrei ynne ka khyllipmat yoh i kini ki le ngut, ki khon khynroo yong i, rah nam ki ya ka ri bad ka jait khynroo yong i. Tæ nga ngeit skhem ajan lyngba kini ki jingyaluti kini yong le ngut, nadooh u Don Kupar, Damutlang, kam tæ ter ter mlin pyrtuit ma yong Sopher. Tæ lyngba ki yong phi, nga ngeit skhem mo, le ni chakhmat ter ter, ka sport daw ku ko ha i heini, ha waroh i liang. Ym em ong kat i ka football, yow luti wat kani kickboxing le, daw tip lut i ka chi i. Wat lyngba kini ki jingyaluti yong phi, nga ngeit skhem mo, wat i kam i jam yong phi le jan wym doh i phi ki, lyngba ka kreh chitom yong phi, nga yow than bun sien ha ka liang ka police department mo sa. Ya ba phi na sport. Lada jiw em tæ ki chitom ki, lada apply pulit ki le, ym doh ki doh khan ki, ne ba i le chirta hi kitæ, ym em ong dukat ne ngin, wa na ka liang yong ka police department hi ro wi, lada chipai, lada army, lada i, kam tæ ter ter mut, maya ki na sport. ym rap pyndooh kam ki ki. Nga yoo luti jan kini khynnah yong i le mynstep uwi jan wym kut ki dukat ha kani ka kickboxing, yoo lehse man rap noh ka rta bun u yoh kam ki.